kali ini aku punya bris baru nih. Kali ini aku akan membuat excavator. Tonton videonya terus ya sampai habis. Nah, cari yang kayak gini. Dan cari ini sama yang yang ini juga. Gini, pastikan pondasinya itu kuat sama luas. Nah, seperti ini. Sekarang cari kayak gini, ini sama ini. Kayaknya ada yang berbeda. Sekarang kita bikin belalainya. Taman cari ini dan ini. Hari. Ada
Sudah. Ini pemecah batu.